Dawa bakong summer season, summer feels sa bilog na taon digdi sa sarong kakanan sa syudad ni Naga. Okay, yaong kita ngunyan sa bistadong kakanan digdi sa Naga, ang Bob Marley. Sa kalabaan kan Magsaysay Avenue, pigdara kan Bob Marley sa saindang pwesto sa gilid kan kalsada an island vibe kan mga beach resorts. So yung island vibe, that's what we try to replicate here. Parang laid back, yung laid back vibe na may hiling taduman sa mga resort. So iyan tong gusto ming ma-achieve dito. Magpuon sa mga pigamit na materyales na kahoy asin kawayan hanggang sa mga pakagibo kan mga gamit na lamesa asin tukawan, nakuan ng God ang estilo kan interior design kan Bob Marley ang garo cottage na disenyo kan mga resorts. Ang mga kakano na pingserbi digdi, mga masisiram na seafoods. Yaon man siyempre ang mga kontemporaryong menu. Ang sa indang bestseller, ang crispy pata, dinugo ang baka, laing, Bicol Express, asin pinangat. Ang pangalan na Bob Marley, hale sa sirang Blue Marlin asin famosong reggae artist na si Bob Marley. Ang name na Bob Marley, hali siya sa Blue Marlin, na saro sa mga seafood na sineserve me, and of course si Bob Marley. Most of our songs are from Bob Marley and other reggae artists. Kaya apwera sa masisiram na mga seafoods, urog pang nagtaon in island vibe sa Bob Marley ang sa indang reggae music. Hatod kan mga manlain-lain na mga banda ang regular na nagtutugtog sa kakanan. Ngunyan, aramon tabi istorya kan saro sa mga grupo kan mga musikerong ini. Okay, makakaiba ng tangon yan ang Unified Band. So, siguro dapat mabistado tamo na ang members kang sa tuyang band. So, kami po ang bandang Unify. Ako po si Laika, vocals, Tiara. And ako naman po si Tiara sa gitara. Hi, hello po. Ako si Renz, beatbox. Hi, David, piano. So, yan ang Unified. So, ano ta pinangaranan siyang Unified? Basically kasi nasa name na siya eh. Unify na pag nagsama-sama kami, parang nagke-create ng isang unique na music. Kaya naging Unify siya. Ayan. And iba-iba po kasi kaming artist na na-discover lang namin. Iba-iba kaming klase, nag-collab kami. So naisip namin, nag-unify kami. So Unify. And positive na positive po yung pangalan na Unify. So yun. And aside kang we are nagtutugtog kita sa mga bars and ano pa tong ibang pinifeature tang kansatuyang member of the band? Siguro sa ibang banda, day po masyado common ang garo naggagamit ng beatbox. So, iyo po siguro ang nahihiling ming uniqueness na yan. Gawa kaming beatbox sa iba instrument, tapos kami tao. Pero mga kakaiba digit. Iyo po. Ayan. Ito sabihin ko. Yun na yan. Sabi. Iyo po. At saka, nag-start po kami, garo man kami itong magkabiristaduhan personally. Tapos garo, mga lang po kami, strangers. Tapos garo, nabuo na lang dahil sa sarong tao po. Ngunyan, nakaibahan naman si Sir Brent po. Nang dahil po sa iya, ayan, nagkabiristaduhan kami, nagkabuo-buo, connection na. Tapos hanggang sa nabuo na si banda, nagtutugtog na. So, ayan. Then, how years na or months na kita na nagpe-perform sa mga araw kaning gigs? Nag-celebrate kami ng first anniversary, November 16? Ay, November 12 to 16. Yeah, November 12 to 16. Yan. And November 7 talaga yung namin. Dito kami sa Bob Marley ni-launch. Yan, kasama po si Kuya Brent, sina Kuya Don, and iba pa pong
mga tumulong para tumulong po mabuo sa yung amin, Unify. So yun po. Dito po. So thankful po kami sa Bob Marlin kasi pinayagan nila kami na mag-audition. And yun, luckily natanggap po kami. So yun po. And kung may mga televiewers kitang gusto ka mong i-invite for an events or an activity, paano ka mo makokontak? Go po kami Facebook page, paki-check na lang po. Unify-Acoustic Beatbox. Mahiling po ninduduman si contact number me, si mga names man po nakakaagduman. If ever po, kung gusto nindo kaming kuwaon sa mga gigs, yaon po duman update man po kami, nag-update po kami. Tapos, po, ayan. Pa-check na lang po, visit nyo po si page ni Unify-Acoustic Beatbox. Ayan po. So, yan ang Unified Beatbox Band. So, digdi sa Bob Marlin. Yaon ang grupong Unify Acoustic Beatbox sa Bob Marlin kun banginin Webes. Ang sa indang mga dara sa mga customer, ultimate hits. Handuman kan for the rude kun biyernes din banggi, iyo ang mga reggae music. Asin kun Sabado asin Domingo, yaon ang civilized asin an happy session para mag-throwback kan 80s asin 90s na mga kanta. Ninhuli sa mga ini, paborito ng ganining bonding place kan mga pamilya asin magbabarkada. Bob Marlin to be the place for our family gathering because of its good food and good music. Okay man, masaya mga kanon, tapos ang ambience okay. Tapos gusto ko din ditong pag may mga gig, yan. Siyempre, it's cozy, tapos chill lang, nakakapag-usap kahit umiinom or kumakain. Saka, of course, crispy pata. Kabali sa mga nag-enjoy sa Bob Marlin, iyo ang mga importanteng personahe asin mga famosong artista arong dinda Eli Buendia, Sian Lim, Kim Chu, Agot Isidro, Francis Papica Foundation, British Embassy, asin iba pa. Ang sa indang mensahe katakod kan magay na serbisyo kan Bob Marlin nakasurot sa mga signature plates na ipigbibida kan kakanan. Nagpuon ang kakanan sa siyudad ni Naga kan 1990 bilang Christie's. Kan 2004, pigibo ining Bob Marlin. Why not rebrand it to fit the market, to the younger market? Apwera sa bonding place, pwede man magkondusir ng mga organisasyon kan sa inda mga formal na meeting, komperensya as at espesyal na mga okasyon sa mga function hall na igwa ang Bob Marlin. Kaya kung komportableng lugar para sa bonding kay pamilya o barkada man ang hanap nindo o dikit na oras nin pahingalo pagkatapos kan maghapon na pagtrabaho pagklase, an island vibe kan Bob Marlin ang angay ng God sa Indo. That's what really Bob Marlin is all about. A wholesome place for family and friends. Okay, mga ka-jam, nakaiba ng kasubago ang Unified Band and of course, ang may sadiri kang Bob Marlin Restaurant dito po sa Magsaysay Avenue, Naga City. So, nahilinta asin nanamitan tadigdi ang masisiram na pagkakan kang Bob Marlin. So, magbisita ka mo asin ma-experience siya ang mga food and drinks kang Bob Marlin Restaurant digdi po sa Naga. Okay, sa susunod giraray na Sabado, makakaibanan giraray nito kami para sa EkseNaga.